nii , Nexus Bindings . siin ei ole midagi muud teha , kui . Fragment Ring taastab mulle MP-d , kui minna esimesse maailma . siis tulen tassidega , midagi siin teha ei ole , esimene maailm või Nexus on jagatud siis viie Hearthstone'i vahel , on üks . kaks . kolm . siin on üks , mis on puru , siia ei ole võimalik kunagi ligi pääseda . neli ja viis . et me läheme siia esimesse , teeme selle esimese maailma ära . see õnneks ei ole väga pikk ja et Proletarium Palace . sest alguses ei ole Nexusel absoluutselt mitte midagi muud teha , kui põhimõtteliselt minna  esimesse maailma , et kui sa esimese maailma ära teed , siis hakkavad lahti kooruma juba quest'id ja kõik siuksed asjad . no põhimõtteliselt on üks suur quest , et löö kõik suured kollid mätasse ja oledki mängu läbi teinud . et muud quest'i ei olegi . lisaks muidugi mängivad veel rolli siin World Tendency , on ta black , white , vastavalt sellele tulevad mingid teatud bossid välja ainult ja mingid muud elukad ja . nii , kõigepealt tuleb siia taha kindlasti joosta , sest siin taga oli meil ka midagi . näed , ma ütlesin . Late Moongrassi . praegu peaks olema , et World Tendency peaks olema neutral , mida rohkem ma bosse maha löön , seda rohkem ta nii-öelda valguse poole liigub ehk white'i poole . nii . esimene on maha löödud . Moongrassi . kui näiteks white on , pure white  siis läheb , siit läheb luuk lahti , praegu luuk lahti ei ole . lõpusin mehelt eest ära . müstika , et ikka veel inimesed mängivad seda mängu siiamaani , muidugi tegemist on oma fantastilise mänguga ka , pole midagi muud öelda . nii , siin ka taga on meil . parema D-pad'iga vahetav relv , sest mul on teiseks on siis nii-öelda võlukepike . noh , siin me näeme viimaseid hetki kellegi eludest . nii nuiaga vehib siin , saab surma . nii , siiapoole me praegu ei saa , see värav on ka kinni , ainuke võimalus , kuhu minna . siiapoole . nii .
elu lihtsamaks ja auku ei tohi kindlasti kukkuda. See auk ei ole üldse hea koht. No tule, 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 tule. Ei mingi laibaga kinni. Okei, tuleb täiesti tavaga. Mis on sinu kõik teeme siis? Half-moon grassi, natuke paremaid elu taastamisi. Nii, siin oli minu mõttes oli. Täpselt nurga taga on vend, et õieti. Algus on õnneks on nagu suuke lihtne, kuigi tegelikult ei tohi mitte kunagi seda mängu lihtsalt võtta. Nii kui sa lihtsalt hakkad võtma, on kindel, et surm tuleb väga, väga kiiresti. See on selle mängu lihtne reegel. Firebombid on oluliselt bossi juures just. Esimene boss on natukene firele vastuvõtlikum. Nii, esimene surnud. Alguses kohe niimoodi lükatakse sulle kaks tükki korraga, enter fog. See viskas ka firebombe, et seal firebombid on vastikud asjad. Unknown soldier. Need soule on ka siin hästi palju erinevad. Unknown on nagu sõike kõige labasem, et ma ei vaata palju tandis, mingi sada. Sada souli sulle juurde. Aga pärast lõpupoole tulevad seal ikka mingid sõikse 8000-est. Ja vist oli kõige suurem, oli 16000 souliga oma. Aga seal läheb muidugi leveli tegemine, läheb ka mingi 40-50 000 souli on üks level. See ei ole üldse nalja asja. Nii. Ma topaks niimoodi ära. Töö kiire ja korralik. Nii, seda ma praegu veel kätte ei saa, selle saame pärast poole natuke kätte. Nii, siit peaks ka nüüd tulema. Kaks tükki võiks korraga olema. Ei olegi, üks oli korraga. Vähetsin, et oli kaks. Okei. Half moon grassi. Ja nüüd me peaksime... Oi, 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 oi! Ei olnud üldse hea. Aga noh. Õnneks jäime elama. Oleks surma saanud, oleks veel halvem olnud. Ja oleks üldse meeldiv olnud. Ei mäleta, kuidas sinna sai. Ma sinna sai vist teises kohast, aga noh. Vaatame. Eks see ringi teeme sisse. Vibu tõlla.
Neil saab pika odaga vend , kes on päris nõme . nii . Avmungrassi juurde jälle . nii , ma võin teile öelda kohe , et siit edasi ei tohi minna . ärge jumala eest minge alguses kohe edasi siit . seal on , paistab siukene tore punaste silmadega vend . ja selle venna maha löömine on paras tegemine  alguses vähemalt , pärastpool on nagu sihuke suht lihtne . sest alguses isegi siniste silmadega suured naidid on paras pain in the ass . ütleme nii siis . näed , üks on siin .305 sõudi ka . nii , ma võin selle ukse lahti teha . aga siia me veel ei lähe . siis me läheme tegelikult hoopis siia . siin on nii-öelda salakäik , kuidas me seda nimetame . Light crossbow'ga ei ole kahjuks midagi teha . saimegi siia . aga siin vist rohkem ei olnud midagi . This is it . siin ei ole jah rohkem midagi . võib siia trepi peale tagasi kukkuda . aa , ma pean üles minema . alguses on nagu siukest jooksmist ja noh , kõik saladused ja siuksed asjad on vaja muidugi kätte saada . see teeb meil hilisema mängimise nagu tunduvalt lihtsamaks , ikka väga kõvasti lihtsamaks . nii , meil on nüüd järgmisena vaja siin alla ära käia . lombe juurdes , need on head . Need on plahvatavad need , need ei ole üldse meeldivad asjad . no tule , tule , tule , no kuku alla siis  jumal sinuga . kukkus surnuks ennast . nii , siin saab neid puru süüa . seal kukub head nänni alla . siin oli vist ka lõpus oli neid , näed neid vennikesi on nagu hunnikute viisi . ma saan nüüd küll lühemalt teed pidi . nii on asi .
pulver . see läheb lahti . Kling ring . siia kukkusid need siis , need olid nüüd need samad asjad , mis meil siin üleval . mis me need nii-öelda ketid ära lõhkusime . nii , kling ring on asjalik asi . et mul on nüüd soul form'is on natuke , jääb 25% rohkem elusid alles . kui muidu . kui ma kling ringi ära võtan , siis on soul form'is pool elu alles , pooled elud . kui ma kling ringi kätte panen , siis on 75%. nii , kuskil pool on tehtud sellest levelist . väga palju ei olegi enam minna . ja siis on veel boss fight muidugi . nii , siin ei ole midagi . Magic on , teeb alguses kaklemise tunduvalt lihtsamaks . mitte muidugi mingi super easy'ks , aga . aga lihtsamaks natukene , aga mitte väga palju  pärastpoole ei helita sind keegi ja maagia teeb , hiljem teeb nagu elukatele tunduvalt vähem tämmi ka veel , et . ja nüüd pood , poest me saame ainult osta asju , aga me ei saa müüa mitte midagi , selles mängus ei saa mitte ühtegi asja maha müüa . et see on nagu ainulaadne selles suhtes selle mängu koha pealt , et . nii , siin on samamoodi väga oluline on see , et natukene edasi liikuda ja siis tuleb kohe tagasi liikuda . sest et siin tuleb kohe paras virn neid vennikesi . Ambush . Õnneks mul on malaga nagu selles suhtes lihtsam , et ma . kus see vend kadus ? naljakas . kukkus alla . noh , okei okay. . jumal temaga siis . nii , aga võtame need vibukad kõik siin rahulikult maha . mis ma muud siin ikka tean , sest nad hakkavad segama meid , siis meil on vaja natuke altpoolt ka puhastada . nii . ma sain surma nüüd . nüüd läks küll halvasti . see oli paha , see oli paha , see oli paha . aga okei okay. , elame üle , elame üle . ma õnneks päris tervet suurt algust ei pea tegema , et natuke lihtsam on . mul on siin üks luuk lahti tehtud , et  see nüüd küll ei olnud üldse hea trikk .
nii ei oleks tohtinud juhtudagi videos. Oleks pidanud rahulikult kõik maha lööma, probleemi vabalt. Aga näed. Okei, see. Nii. Tee natuke puhtamalt siin. Tulega ei kohinud seal neile tünnide vastu minna. Nii kui tünnide vastu lähevad, nii on pauk ja pasarahe. See tuli tapab mind põhimõtteliselt ühe raksu kohe ära. Noh, kukku alla. Mis mul sellest? Ise ei tule muidugi alla kukkuda. Nii on ka surma põhimõtteliselt ilmapiltne. Pole mingit küsimuski. Nii, siin on nüüd see sinine koll on ka veel. Ma ei maa lüüa. Õnneks olen koha oma laiva juures. Nüüd ei tohiks siis enam seda ambushi olla, kui ma jäätin mõletan. Vibuvütid tuleb kindlasti. No tulge. Ma siin natuke niimoodi lihtsalt maa notida. Vastikoda. Ma võin oma laiba kätte saama ja lisaks selle suure sinise kolli ka veel maha lööma. Mis ei üldse lihtne. Näed, laib paistab siin. Uhu.
sõime maha , sõime maha , näed , siin on fookeid jälle , aga meil on vaja siin allpool ka ära käia . lõikame on käes jälle natukene . teeme selle fookeidi lahti . nii , lähme toome siit alt nüüd selle träni ära . alla läheb õnneks , läheb kiiresti . mõned lihtsamad elukad on ainult . elud igaks juhuks täis , et oled kindel , siin mingit jama mulle ei juhtu . nii jälle sinine , aga see on õnneks ilma kilbita sinine , et selle maavõtmine on nagu tunduvalt . oli siis sinust . alguses need knaidid on väga-väga rasked . tuleb ikka päris kurja vaeva näha , et nad ilusti maha saada . probleemi vabalt . näed , üks vend jäi veel . maha niimoodi . nii . lihtsamaks endale elu . vot nii . Sharpstone , need on upgrade imise jaoks olulised kivid . Crimson Moon'i , mis ei anna . alguses on muidugi Crimson Moon väga kasulik , aga mingil hetkel on see , et taastab nii vähe elusid , et sul ei ole väga suurt pointi seda hoida . võimalust üldse löömagi hakata . simitar . nii , siin ei olnud rohkem midagi . siia ruumi ta ka minu arust ei jätnud midagi . jätnud lihtsalt tavaline ambush ja nüüd on see ruum siis . I am trapped, surrounded by Dregli. Nii , meil on rohkem jäänudki neid . nii on teha . Crimson Moon . noh , kõik on maha löödud . ära . väike bugi . kõige hirmutavam see , et me peame tagasi jooksma , sest meil on vaja sinna platvormi peale saada . ja vend jääbki sinna nagu lehvitama . aa , okei .
eks sa siis lehvitad oma . ma sinna ülesse saan niikuinii ja ma su kätte saan ka veel . ta on üks olulisi tegelasi mängus , Ostrava . jookse , jookse , jookse , jookse , jookse , jookse . ei no muidugi see tüütu on saada sinna , aga . no ikka lehvitab seal , no lehvita , lehvita . näe . No näed . My thanks for your brave rescue. I am Ostrava of Boletaria. Accept this as a token of my gratitude. Pääs teleskoobi saab Thiefling, see on hea ring. See annab mulle stealthi võimalus, et elukad näevad mind tunduvalt. Või väiksem tõenäosus on näha, et elukad mind nii-öelda näevad ja ründama hakkavad. Sest kui ma pärast selle vibu saan, et vibuga on tunduvalt lihtsam, siis nagu ringi vehkida. Ja vend jäigi sinna lehvitama, ta tegelikult hakkab siin ringi taaruma. Siis peab olema kogu ruum, peab olema puhtaks tehtud, muidu ta saab surma. Ja siis on jama rohkem kui rubla, kui ta surma saab, sest ta on oluline karakter. Teda on veel vaja. Nii. Läheme siit üles ära. Varsti peaks post tulema, aga väga palju ei olegi enam minna. Vastaks elusid natuke. Nii, siin on nüüd trikk. Ma ise ei pea kedagi tapma. Näed, draakon. Kaks draakonid paistavad. Ma nüüd jooksin rahuliku südamega alla lihtsalt. Korjan laipadelt neni kokku. Ainult üks ainukene venike viskas. Nii, siin on hästi ohtlik ka. Ma võin siia taha minna, aga siin on kohe trepp, mis viib seal draakonite juurde ja sinna ei tohi praegu selleks mitte mingil juhul minna. Põhimõtteliselt koheselt surmalaks ka. Aga seal tagapool on väga palju head nenni. Aga siin on praegu selleks ei saa. Mingil hetkel on lihtsalt see, kui on pure white world tendency. Siis saab rahulikult sinna minna niimoodi, et ühtegi draakonit ei ole. Nüüd peaks see draakon tulema. Näed, sa tuleb. Tuleb, tuleb. Nüüd pole venad saab surma. Tuleb ära. Nüüd hakkab joo. Nüüd mul on vaja siia taha minna, siis hakkab ära. Tapas praegu mul ilusti tegi tee puhtiks. Ja rahulikult minna.
nännima sealt seal muidugi veel ära korjata ei saa. Et seda ma ei saa. Nüüd ta peaks kohe mulle siia tagasi tulema. Härra. Härra draakon. Kus te olete? Näed lendas seal. Herr Dragon. Temaga muidugi lihtsam natukene, tema saab selle maailma, iga maailm on nagu neljast osas koosnud. Et mõned on ka väiksemad, on kahest ja kolmest osas koosnud, aga see on, Boletarian Palace on neli osa. Ja... Mingil hetkel on... Jäädes keegi jaama. Pole midagi teha. Unknown soldier's soul. Nii, nüüd on kõige olulisem luug. Me teeme lahti bossi luugi. Phalanx. Nii. Siin ma võin kohe teile öelda, et arge jumala eest rohkem sisse mingi sinna. Sest et... Kahed poolt tuleb korraga kohe vennad. Sisse peaksite minema, siis võib juhtuda, et saab suruma. Üks läheb ühed poolt, teine läheb teiselt poolt ja ongi sioo. Siin kasutame ka maagiat, maagiarõõme. No tule välja. Tule välja. Üks tuleb veel. Ja kaks tükki. No tule. Kukku! No näed. Sa oled pihtanud selle pärast, et otsustas mitte välja tulla. Siin oli keegi veel. No näed. Lihtsalt tappa maagiaga kui mõõga, sest pigem lõud selle mõõga ära enda vasta. Päris karvid tõllid on. Ei ole siis kõige meeldivamad elukad. Pärast tappad muidugi muu seas. Probleemi vabalt. Heroes Soul peaks olema juba vähe kobedama souli pagasiga. Näe, siin on suunud sukkund vennike. Oi, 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 oi. Siis kui mina hakkan oma relva vahetama, siis sina otsustada, et mina kõige õigem aega hakkada laskuma.
Niin, ja kohan onkin boss. Niin, paneme endale siit. Näed, tärpentiin on mul kohe valmis pandud. Või firebombi tõigimini. Natku võib puhtus tegema nüüd olla. Muidu tal on nüüd tõllakad liiga palju ümber. Ja ma ei saa talle korralikult selle firebombiga pihta. Ja ongi possu. Tiin vastu kai. Nüüd ei ole muud midagi kui korram nenni kokku. Siin vist ikkagi midagi. Näed, midagi jäi mul maa. Mustad elukad viskavad stone, see on nagu hästi hea. Sharp stone. Nendegi saab relvast upgrade ida, mida on väga väga vaja. Vibu on meil vaja upgradeida stickiks. Ehk siis annab mulle tekstiiliti pealt, annab damageit juurde. Nii, võtame selle souli ära siit. Touch the artstone ja return to Nexus. No. Nexus. Welcome back. Nüüd hakkab tädima rääkima. The monumental awaits the above. Nüüd ma olen selle monumentali juurde minema, kes annab mul siis selle suure kuesti, et ma pean nüüd kõik suured kollid mätesse lööma, vabastama Boletaria kogu kuningriigi pahedest. Ja siis on elu lill. Aga seda me selles videos vaatama hakka, selle jätame järgmiseks korras. Voh! Ma loodan, et teile meeldis ja kohtume juba järgmises videos. Tchau!